Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Паян пирӗн эфирта. Республика Пуҫлӑхӗ чӑваш каччисене Раҫҫей Президент полкне ӑсатрӗ. Депутатсем 2013 ҫулхи бюджет ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ, ҫитес виҫӗ ҫулхине палӑртса хучӗҫ. Опера искусствисене кӑмӑллакансемшӗн чаплӑ уяв ҫывхарать. Чӑваш Ен тӗнчери опера фестивальне кӗтсе илме хатӗрленет. Паян Патшалӑх Канашӗ 2013 ҫулхи бюджет ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫитес виҫӗ ҫулхине пӑхса тухрӗ. Лару-тӑру йывӑр пулин те тӗп социаллӑ программӑсем малашне те ӗҫлессе шантараҫҫӗ. Пурнӑҫа тупӑша кура палӑртмалла. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков хӑй сӑмахне ҫакӑнтан пуҫларӗ. Бюджета 368 миллион тенкӗлӗх ӳстернӗ. Республика хыснин пӗтӗмӗшле тупӑшӗ 35 миллиард тенкӗ. Раҫҫей бюджетӗнчен 880 миллион тенкӗ килмелле. Пысӑк пайӗ бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме. Унсӑр пуҫне 132 миллионӗ ял хуҫалӑх тытӑмне пулӑшма, 40 миллионӗ ветерансем валли хваттерсем туянма. Вӗрентӳ валли уйӑрнӑ 30 миллион тенкӗрен ҫирӗмӗшӗ ача сачӗсенче хушма вырӑнсем тума тӑкакланӗ. Бюджет дефицичӗ пӗр миллиард та 400 миллион тенке яхӑн чакӗ. Ҫапла майпа 2 миллиард та 800 миллион тенкӗ юлӗ. Саккуна икӗ вулавпа йышӑнчӗҫ, хирӗҫлекенсем пулмарӗҫ. Тӗнче экономики йывӑр лару-тӑрура, Америкӑра кризис, Китайра та юлашки ҫулсемпе танлаштарсан ӳсӗм вӑйлах мар. Ҫавна май Михаил Ноздряков ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета палӑртнӑ май чи япӑх палӑмсене шута илнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулхи бюджет тупӑшӗ 32 миллиард та 400 миллион тенкӗ пулмалла. Ку кӑҫалхин 92 проценчӗ, тӑкак 35 миллиард ҫурӑ. Пысӑк пайӗ кӑҫалхи пекех вӗрентӳ валли, ҫирӗмшер процент социаллӑ тытӑм тата сывлӑх сыхлавӗнчи тӑкаксем. Пуҫласа бюджета патшалӑхӑн тӗп программисене шута илсе йӗркеленӗ. Бюджет дефицичӗ 3 миллиард тенкӗ. Саккуна пӗрремӗш вулавпа йышӑнчӗҫ, иккӗмӗшӗ ноябрӗн 16-мӗшӗнче. Вӑл кун 16-мӗш сессин иккӗмӗш тапхӑрӗ пулӗ. Мускав-Хусан маршрутпа пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑс магистралӗ Чӑваш Ен урлӑ иртесси паллӑ. Республикӑра, ун тулашӗнче пурӑнакансемшӗн ҫак проект пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ӑна пурнӑҫа кӗртмелли хӑйне евӗрлӗхсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫӑмлатрӗ. Шупашкарпа Мускав хулине паянхи куна эпир вӑхӑт нумай тӑкаклатпӑр. Ҫак трассӑна тунӑ хыҫҫӑн вӑхӑт тӑватӑ хут перекетленет. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш хӑрушсӑрлӑх енчен пӗр пулсассӑн паянхи куна пирӗн чукун ҫул ҫинче автомашинӑсем ҫӳренӗ ҫул ҫинче ҫынсем вилеҫҫӗ. Унта урӑхла требованисем. Ҫавна май хӑрушсӑрлӑх енне илетпӗр пулсассӑн пӗтӗм майсене пӑхса, пӗтӗм нормативсене пӑхса тӑваҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ӗҫ вырӑнӗсем ҫӗнӗрен пулаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш экономикӑна, Чӑваш Республики экономикине 120 миллиард тенкӗрен кая мар укҫа-тенкӗ хывӑнать. Вӑл укҫа-тенкӗ пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫине килет. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн строительсем, ӗҫ вырӑнӗсем, ытти регионсенчен килнӗ строительство организацийӗсем ӗҫлеҫ. Ҫавна майӑн тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ яланлӑхах ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫҫӗ пирӗн чӑваш ҫыннисем валли. Ку питӗ лайӑх япала. Эпӗ савӑнатӑп, Чӑваш Раҫҫей Федераци Президенчӗ Мускавпа Хусан ҫулне тумалла тесе. Эпир ӑна ӗнтӗ питӗ хӑвӑрт магистраль тетпӗр. Раҫҫей Федераци шайӗнче ун пек хӑвӑрт магистраль, чукун ҫул магистралӗ паянхи куна ҫук. Вӑл пӗрремӗш хут пулать. Кӗҫех Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар районне тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫул хута кайӗ. Паянхи куна ӗҫӗн 90 проценчӗ хатӗр тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Ҫула йӗркене кӗртме Чӑваш автодор тӑрӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар районне ҫыхӑнтаракан ҫула юсама кӑҫал июнь уйӑхӗнче тытӑннӑ. Унӑн тӑршшӗ тӑхӑр ҫухрӑм ытла. Юсав ӗҫне виҫҫе пайласа йӗркеленӗ. Паянхи куна ҫулӑн икӗ участокне йӗркене кӗртсе хута яма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Питӗ нумай автопавильонсем лартнӑ. Если автобусное движение, автобус ҫулӗ кайсан халӑха ҫӳремешкӗн чарӑнса кӗтсе илме павильонсем лартнӑ, автобуслӑ павильонсем. Нумай тротуарсем тунӑ, тротуарсем. Куратпӑр Толикова ялӗнче, Толикова ялӗнче бордюрпа огородить туса тунӑ тротуарсем, шыв юххисем асфальтпа сарса тунӑ, мӗншӗн тесен ҫын пахчисене шыв кӗрсе ан кайтӑр тесе. Ҫавӑнпа та проектпа мӗн пӑхнӑ кунта, ҫав проект ӗҫӗсене веҫех. Туса пыратпӑр эпир кунта. Хальхи вӑхӑтра Кӑкшӑм юханшыв урлӑ выртакан кӗпере йӗркене кӗртнӗ. Ӑна пысӑк машинӑсене каҫса кайма сарлака тунӑ. Асфальта юхтарса каясран ятарлӑ шыв юххисем хатӗрленӗ. Паллах, ку ял халӑхӗшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Халӑха ҫӳремешкӗн. Мӗншӗн тесен кунта витӗр тухма ҫул-йӗр пулман паянхи куна. И ҫавӑнпа та ку ҫул пысӑк машинсене тата химпрома каякан опасный груз тепӗр ӗнтӗ ҫав груз машинӗсем ҫакӑнтан ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Ҫитес кунсенче такӑр ҫула хута ярӗҫ. Автомашина водителӗсем тулли кӑмӑлпа ҫӗнӗ асфальт тӑрӑх вӗҫтерсе ҫӳреме тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫире пулас салтак кунне паллӑ тума пуҫланӑранпа 21 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енрен ҫулсерен вӑйпитти ҫӗр-ҫӗр каччӑ ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫне пурнӑҫлама тухса каять. Вӗсенчен вунпиллӗкшне паян Раҫҫей Президенчӗн полкне ӑсатрӗҫ. Чыслава республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫак кӗркунне 1349 ҫамрӑка ҫара ӑсатӗҫ. Хальхи вӑхӑт тӗлне вӗсенчен виҫҫӗрӗшӗ хӗсметре. Паян республикӑри ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче 15 каччӑна Раҫҫей Президенчӗн полкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш ушкӑн каять. Вӗсене сывлӑх ҫирӗплӗхӗсӗр пуҫне пурӗ 30 енӗпе тӗрӗсленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗҫех салтак атти тӑхӑнакансене саламларӗ. Пирӗн Чӑваш Республики каччисем ҫак Раҫҫей Федераци Президенчӗн полкӗнче 200 каччӑ ҫамрӑкла кайса, каялла килсе чӑн-чӑн арҫынсем пулса, вӑйлӑ арҫынсем, хастар арҫынсем, питӗ вӑл кашни ҫын валли лайӑх пулӑм. Ҫавна майӑн эпӗ шанса тӑратӑп, паянхи кайнӑ пирӗн салтаксем те спӗтнесе паянхи куна килеҫ хӑйсене хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласа чӑваш ҫӗрӗ ҫине вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур ҫынсем пулса. Раҫҫей Президенчӗн полкне лекнӗ ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗнчен ал сехечӗ илме тивӗҫрӗҫ. Ҫарта вӗсен пурнӑҫӗ тӗпӗ-йӗрӗпе улшӑнассине пытармаҫҫӗ. Малалли салтаксене сунатӑп, чтоб ан хӑраччӑр. Армире пӗр ҫул анчах служить тумалла. Анчахрах эпӗ кайсаччӗ пӗлтӗр. И уже уже килсе сахал уже, ну, сахал служить тумалла. Сисместӗн те, пӗр ҫул хӑвӑртах иртсе каять. Президент полкне каякансене чӑваш салтакӗн ятне ҫӳлте тытма чӗнсе каларӗҫ. Таса тивӗҫе пурнӑҫласа каялла тӗрӗс-тӗкел килме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Сафронов ертсе пынипе терроризма хирӗҫле операцисем ирттерекен оперативлӑ штаб Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт ҫурчӗсенчен пӗринче командӑпа штаб вӗрентӗвӗ ирттерчӗ. Командӑпа штаб вӗренӗвне ирттернӗ чухне штабӑн ҫар ушкӑнӗ терроризма хирӗҫле кӗрешме хатӗррине, тыткӑна лекнисене хӑтарма, террористсене тытса чарма пултарнине тӗрӗсленӗ. Вӗренӳ тӑрӑмӗнче операцие хутшӑнакансен йышне, ытти хатӗрсене тивӗҫлӗ усӑ курмалли майсене пӑхнӑ. Кирек епле вӑхӑтра та подразделенисен вӑр-вар пулмалли, халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли ыйтусен вӗрентӗвӗн тӗшши. Командӑпа штаб вӗрентӗвне хутшӑнакансен харпӑр хатӗрлӗхне ӳстерме ирттернӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ подразделени умӗнче лартнӑ ӗҫсене тата вӗрентӗвӗн тӗллевне пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Ачасене право тӗлӗшӗнчен пулӑшу парас енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри кун иртнӗ май Чӑваш Енри суд приставӗсем ҫамрӑксем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем валли лекцисемпе семинарсем, консультацисем йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Акци ноябрӗн 11-мӗшӗнчен пуҫланса 20-мӗшӗччен пырать. Мероприятисем шкулсенче тата ача-пӑча ҫурчӗсенче иртӗҫ. Суд приставӗсем алиментсене шыраса илессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем специалистсемпе ноябрӗн 15-мӗшӗнче тӳрӗ линипе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Тепӗр пилӗк кунтан вара Федерацин суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленинче уҫӑ алӑксен кунӗ иртӗ. Халӑха управлени пуҫлӑхӗ тата ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй йышӑнӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫ пуҫланать ҫеҫ-ха тет Любовь Гущенкова. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе библиотекӑра вӑй хунӑскер тавра курӑма ҫеҫ мар, пурнӑҫа та пуянлатма тӑрӑшать. Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ тӗп библиотекӑра вулакансем ҫӗнӗ кӗнекепе паллашнисӗр пуҫне Любовь Глущенкова йӗркеленӗ куравпа киленеҫҫӗ. Вӑл вӗтӗ шӑрҫапа эрешлеме, хӗресле тӗрлеме вӗреннӗ. Анчах тӗрлӗ тӗслӗ хӑюсемпе ӑсталӑха туптама пуҫласан аллисем хӑй тӗллӗн ӗҫ патне туртӑнаҫҫӗ. Пӗр ӗҫе икӗ хут ӳкерме тата ятарлӑ заказпа ӑсталама юратмасть Любовь Ивановна. Кашни ӗҫе чун-чӗре витӗр кӑларма тӑрӑшать. Америкӑра, Германире, Ҫӗпӗрте, Тутарстанра пурӑнакансем тӗлӗнмелле ҫак ҫынпа паллашсан тилмӗрсех унран тӗррисене парнелеме ыйтнӑ. Выставкӑра питӗ-питӗ килӗшет ҫак тӗрӗ тӗрленӗ тӗрӗ евӗрлӗ, анчах та тӗрӗ тесе каласа пулмасть кӑна. Пӗчӗк лоскутоксенчен тунӑ чечексем питӗ килӗшеҫҫӗ. Кунта сиреньсем питӗ лайӑх, роза чечеккисем питӗ лайӑх. Татах ҫакӑнта пӗр портрет питӗ килӗшет. Кӗнекесем тӑрӑх та тӗрлеме вӗренсе пулать тет ӑста. Пусма ҫине ӳкерме чи ҫӑмӑл чечексем, салтак тӳми тата кӗл чечек вӑрттӑнлӑха уҫрӗ Любовь Ивановна. Ҫитменнине юратнӑ мӑшӑрӗ те арӑмӗ темиҫешер сехет шӑп ларнипе савӑнать тесе шӳтлет ылтӑн алӑскер. Роза Гаврилова та хӑй ӗҫлекен библиотекӑра ҫак ырӑ пуҫарӑва малалла тӑсасшӑн. Хусанкай библиотекинче эпӗ алӑпа ҫӗлемелли машинӑпа тӗрлӗ-тӗрлӗ ачасемпе пӗрле фартуксем тата алса, мӗнле калас ӗнтӗ, алса пеккисем ӑна, ну, самый простойсене ҫӗлеме вӗрентес шухӑш пур-ха. Хӑюпа эрешлеме вӗренес кӑмӑллисем Любовь Гущенковӑран темччен уйрӑлма пӗлмерӗҫ. Чуна пыракан ӗҫре вӑхӑт иртни те сисӗнмест. Светлана Ликимова, Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Опера искусствине кӑмӑллакансемшӗн чаплӑ уяв ҫывхарать. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ тӗнчери опера фестиваль иртет. Кӑҫалхипе 23-мӗш хут иртекен фестивале республикӑра пурӑнакансем кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал пире мӗнпе савӑнтарӗ? Ун пирки театрта иртнӗ опера фестивалӗ умӗнхи пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Кӑҫалхи фестивале музыка тӗнчишӗн пӗлтерӗшлӗ икӗ паллӑ пулӑма халалланӑ. Пӗри СССР халӑх артисчӗ, пысӑк театрӑн солисчӗ, пирӗн ентешӗмӗр Максим Михайлов 120 ҫул тултарнипе, тепри итальянсен паллӑ композиторӗ Джузеппе Верди ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Уяв ноябрӗн 22-мӗшӗнче «Отелло» опера премьерипе уҫӑлать. Ӑна пӗрремӗш хут Чӑвашра 1995 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Театр ушкӑнӗн илемлӗх ертӳҫи Ольга Нестерова палӑртнӑ тӑрӑх, куракансене вилӗмсӗр Шекспирӑн трагедийӗ чылай ҫӗнетнӗ улшӑнусемпе, артистсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерӗ. Ҫӗнӗ спектакле сцена ҫине кӑларма Чӑваш халӑх артисчӗ Владимир Красотин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Федоров, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ольга Нестерова тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Лемешевская нумай вӑй хунӑ. Ку спектакльте театрӑн паллӑ солисчӗсем хӑйсен чаплӑ сассисемпе куракансене килентерӗҫ. Ноябрӗн 23-мӗшӗнче шкул ачисемпе студентсем валли «Отелло» оперӑна тепӗр хут кӑтартма палӑртнӑ. Вӗсем валли билетсене чылай йӳнӗрехпе сутаҫҫӗ. Фестиваль кунӗсем хаваслӑ та интереслӗ иртӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ кӑҫалхи уявра та паллӑ хӑнасене кӗтет иккен. Ноябрӗн 26-мӗшӗнче «Риголетто» оперӑпа киленӗпӗр. Раҫҫей халӑх артисчӗсем Виктор Черноморцев тата Жанна Домбровская хӑйсен пултарулӑхӗпе оперӑна кӑмӑллакансене савӑнтарӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Лемешевская каланӑ тӑрӑх, Аида кӑҫал сцена ҫине ҫӗнӗлӗхсемпе тухать. Артистсен ҫи-пуҫне, ташшисене тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне оперӑна балет ташӑ кӗртнӗ. Ноябрӗн 29-мӗшӗнче Травиата оперӑпа пире Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вера Баранова тата СССР халӑх артисчӗ Леонид Сметанниковпа паллаштарӗҫ. Фестиваль ноябрӗн 30-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Ноябрӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей Перекет банкне туса хунӑранпа 172 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Хӑй ҫуралнӑ кунӗнче унӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчи кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ун пирки республика хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Перекет банкӗ пирӗн республикӑри чи пысӑк финанс институчӗсенчен пӗри. Наци банкӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх унӑн пулӑшӑвӗпе Чӑвашра пурӑнакансен 40 проценчӗнчен пуҫласа 60 проценчӗ таран усӑ кураҫҫӗ. Паян тӗрлӗ форматлӑ икҫӗр ытла офис ӗҫлет. 2013 ҫулта кӑна банкӑн 18 пункчӗ уҫӑлнӑ, пӗтӗмпе республикипе вара 38. Ҫӗнӗ офиссене тӳрех уйӑрса илме пулать. Тӗп улшӑнусем вара шалта. Ҫӗнӗ филиалсенче ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Унта харпӑр хӑйне банк ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтермелли, клиентсене. Пациентсене кӗтмелли, консультаци, ыйтусене хӑвӑрт тивӗҫтермелли тата кӗтмелли зонӑсем пур. Экономикӑна инвестици хывасси банк ӗҫ-хӗлӗнчи тӗп ҫул-йӗрсенчен пӗри. 2013 ҫулта керамика кирпӗч кӑларакан завод ҫӗклеме банк 800 миллион тенкӗ парса пулӑшнӑ. Етӗрнери сӗт заводне те ун укҫи-тенкипе хута янӑ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Константин Киргизов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, вӗсем строительствӑна чӑннипех те чи нумай укҫа хывакансем. Банк патшалӑх программисене хастар хутшӑнать. Харпӑр хӑй хушма хуҫалӑхӗсене аталантарма кӑҫал республикӑра 6000 ҫын ытла кредит илнӗ. 2010 ҫултан вара 38 пин ытла. Ку кӑтартупа чӑвашсем Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Ҫамрӑк ҫемье программӑпа Чӑвашра пин-пин ҫын хваттер туянма пултарнӑ. 2000-мӗш ҫулсенче республикӑра банкомат шучӗ ӳссе кайрӗ. Клиентсем тата тепӗр ҫӗнӗлӗхе хӑвӑрт алла илчӗҫ. Ку вӑл мобильлӗ банк. Уйӑхра вӑл пулӑшнипе 800 пин ытла операци туса ирттереҫҫӗ. Перекет банкӗ ҫаксене пӗтӗмпех халӑхшӑн тӑрӑшса пурнӑҫлать. Перекет банкӗн миссийӗ – пурнӑҫпа пӗрле пыратпӑр.